Meil on siis Elvas käimas suur suveprojekt Kuningal on külm. Mis tunnete ja mõtetega olete selles projektis siiani osalenud? Kuidas te ennast selles miljöös siin tunnete? Mina tulin väga suurte ootustega. Ma olen väga tänulik selle kutse eest, kui Katrin Pärn mulle helistas, et niisugune asi on ripakil nagu narri roll Elva Lend teatris Tammsaare Kuningal on külm lavastuses. Ja kuna ma olen Tammsaare fänn, siis ma ütlesin kohe jah. Ja ma olen kunagi Elvas olnud. Mul on väga õudsed mälestused sellest, sest ma olin pioneerilaagris. Ja minule laagrid üldse ei meeldi sellest ajast. Ja nüüd jumal tänatud, et ma sain võimaluse siin ringi käia. See on lihtsalt maailma ilusaimaid linnu. See võiks olla maailma rohepealinn. Mitte Eesti rohepealinn, vaid maailma rohepealinn. Super. Ja igal hommikul ma ärkan 7:00, ma ei valeta kus juures. Ja näiteks täna käisin selle Elva ja Ürgoru matkaraja läbi. Imeline, ma ei tea ilusamat matkarada kui see. Aga mina olen kuidagi sattunud siia taaskord pioneerilaagrisse. Pioneerilaagrisse see kord. Nii on. See on ainult ja ongi. Kui Pärn läheb, siis ma miski pärast tulen alati kaasas. Selle pärast tulen mina siin. Lühikese ketti. Siin ei olegi mingisugust... See käsi lihtsalt veab. Üdini originaalset põhjust jällele. Ja kes veel ainult Jan on, kellel on need privileegid, et nautida siin seda loodust. Ja meie oleme pioneeri laagris siin. Just. Nagu on ka näha. Aga seda on näha sellest, et siin on väga suur töö ära tehtud. See on tõeline suur lavastus. Sellist mastaapi, nagu see lava suurus ja kõik see asi, seda tihti ei näe. Ja isegi ma ei mäletagi, millal ma nii suurel laval viimati mänginud oleks. Kuidas kõnetab teid materjal, mis on kirjutatud 1936. aastal Tammsaare? Kuidas see tänases päevas kõlab? Oleks nüüd selle ka nagu eile kirjutada, sest täpselt sama seis on. Tammsaarele omane keele kasutus, mis on ütleme pisut selline natuke arhailine siit sealt või teinekord on raske mõista ja meelde jätta. Aga et kui see välja arvata ja võibolla mõned nagu nüansid, mille poolest maailm erines 36. aastal praegusest, siis üldiselt on ikkagi päris naela pea pihta. Aga lollust ei ole ju aastatega vähemaks jäänud. Õnneks. Muidu ei oleks narridel ja teatriinimestel oleks tööd. Aga see Tammsaare keel, Katrin räägib sellest keelest, on jantsukune natuke arhailine. Tänapäeval just kui nii ei räägitaks, aga samas on ta ikkagi üli ilus eesti keel. Ja raske on teda natukene võibolla tõesti näitlejal meelde jätta, aga näitlejana on jällegi meil võimalus seda ilusat keelt ette kanda. Et need ikkagi kehtivad huvitaval kombel. Ja Tammsaare klassikuna kehtib siia maani. Näiteks siia võiks rääkida sellise asja veel, et üks, kes minu niisuguseks moraalseks majakaks või kuidas neid imetatakse ikka otsitakse, nii minul on Mihkel Mutt näiteks. Mihkel Muttilt küsiti iljut, et kus on need tänapäeva Lutsud ja Tammsaared ja Tugrased. Aga Mutt ütles, et aga ega neid ei ole ja ega neid ei tule ka enne kui see poh ei lõppe ja järgne ei alga, sellepärast, et nad kirjutasid kõik ära juba. Ja selles on tuline õigus. Mis ei tähenda, et tänapäeva kirjandus ei peaks ka eksisteerima, aga lihtsalt see jääb selleks nii-öelda alustalaks ja klassikaks mõneks ajaks veel, loodatavasti mitte liiga lühikseks ajaks. Meie interpretatsioonis on ta jällegi publikule jällegi arusaadav. Tegelikult see keele kõla on väga ilustam selle keele kõla. Nüüd on tegemist ikkagi ju tüvitekstiga selles mõttes, et see teema on ju lausa suisa piiblist. Ehk et see peab olema midagi päris sellist ajatut mõttena. Piibli narratiivid on üldse kombeks kõnetada alati tänapäeva. Et me oleme ikkagi veel anno dominis issanda aastates. Et ei ole millekski muuks need seni veel muutunud.
Tollest ajast vist on ka see, et see on kuigi ütleme ridade vahelt ja kuigi võib-olla paljud asjad on aima või vihjavisi, siis julgus ikkagi öelda asju vist oli ka sel ajal suurem või tal suurem või kuidagi seal on ikkagi päris teravalt öeldud lauseid, noh, mille peale tänapäeval juba kõik hakkasid, juba solvuksid ja juba läheksid, juba kaebaksid ja juba kõik toimuks. Et, aga noh, me proovime kuidagi nagu välja nokkida need asjad ja noh, nii-öelda alla joonida, et... Et Tammsaare väidetavalt ise ka on siis naeruvääristanud võib-olla siis võimu ja sellega, selle janu ja... Võimu pärast, ja. Võimu võimul olemise pärast. Ja samuti see on see ka, probleem. Samuti ka, noh, ütleme siis, mitte uskumist, ebausku asjade järele jooksmist, mis siit kuskil ei vii. Et, aga noh, jah, et ma näen kõike seda sama, mis tänapäeval on seda kohutavat raiskamist, mölutamist, lollust, tõesti asjast, möödarääkimist ja valedesse kohtadesse, no, energia kulutamist. Ja loomulikult on see kõik komöödia vormist, on sellise hästi peen komöödia meil ju. Ta on meil peen, jah. Sellepärast, et nende asjade vastu, millest Katrin siin rääkis praegu, kõige parem ravi on ikkagi nali. Et ütleme, need bürokraadid ikkagi kardavad nalja. See on, kui seda ka enam ei karda, siis... Plus ka see, et minu isiklik, ütleme, vajadus nalja teha või nalja järele kasvab minu mõelest korrelatsioonis sellega, et kui vähe seda teha võib. Et sellel päeval, kui ikkagi enam ei tohi mitte millegi üle nalja teha, sellel päeval ikkagi ühiskond sureb välja. Ja ma näen, et momendil on see ikkagi kurata ukse taga. Või juhtub see, et nali hakkab paremaks minema. Nõukaajast me teame, et tegelikult öeldakse... Jaa, aga nõukaajal oli kuidagi see, et see vaenlane oli nagu üks. No siis oli see kontsentreerib selle selliseks nagu kenaks. Aga et praegu just kui igal ühel on oma vaenlane. Aga no jah, sina oled minu vaenlane, mina sinu vaenlane. Jah, ja sama vaenlane meie kõigi nagu vaenlane. Katrin näiteks. Rahvavaenlane. Jah, rahvavaenlane. Rahvavaenlane rattale. Et meil on isegi siin oma vahel, me mõtleme erinevalt. Et minu mõelest me ei ole tänasest, täna me ei ole vaikivas ajastus nagu 36. Kui hakkas see vaikiv ajastu Pätsuja, et me päris seal ei ole, kuigi oht võibolla on. Minu mõelest me oleme just nimelt sellisel hästi salakavalal moel, et see on pealt näha tohutu vabadus, mida igalt poolt nõutakse ja mida just kui öeldakse, et on, aga et samal ajal see vabadus on esiteks kohutavalt piiratud ja teiseks vastutuse vaba, sest vabadusega võiks ju kaasneda vastutus, aga seda millegi pärast puid mingil rafineeritud salakavalal moel see vastikul salakavalal ikkagi, aral moel ikkagi järjest tuleb olla valvas jah, et meil kiputakse ära võtma neid vabadusi jah. Aga sellisel nagu ebaausel moel. Lavakujundus. Lavakujundus, tavaline lavakujundus. Tulevane peldiku paper. Naelad on. Aitäh teile. Aitäh. Ootate me ilusa lõppu. Oota, ei, eto ei. See... Ja tsenseerime ära selle. Ja, ega siin kõike ka ei saa avaldada.